Ko ngā atua wahine kei te whenua, kei ngā wai, kei ngā moana, kei ngā awa, kei te rangi hoki, kei roto hoki i a tātou. Tēnei te pū te tāmau ana e ki taku ika ki te ika ngau e. Ko te tāne nō te ao mārama me ōna atua katoa, ka kitea, ko te atua wahine nō te ao wairua. Kāre e kitea, engari, ka rangona. Kua tāmi te mana o te wahine, te mana o te atua wahine i roto i ngā pūrākau. He aha te take ko ngā kōrero e mōhio nei tātou mō ngā atua wahine he pūrākau tūkino i a rātou? I au e kai ana i te kai mārō o te whare kōrero o te atua tāne. Tēnā koe. I ū mai ki taku upoko, i ū mai ki taku mātauranga, kāre i ū mai ki taku māramatanga. Ko ērā mōhiotanga ki ō tātou whakapapa, ki ō tātou tuakiri, he taonga ahakoa haere ki hea, he tūāpapa e tika, e tau ai tō tātou tū i tēnei ao.